Tänane seminar on meil siis Rohetiigri õpilaskonkursis Tuleviku õpperuum 2050. Minu nimi on Maris ja ma olen siis Rohetiigri programmi juht. Konkursis ise toimubki 15. september kuni 24. jaanuar. Tal on päris pikk toimumise periood ja koosneb ta siis kolmest põhietapist. Registreerimine eelvoorudesse avati juba eile ja registreerida saab siis Rohetiigri maakondlikul eelvooru. Ja need maakondlikud eelvoorud toimuvadki siis 11. kuni 17. oktoober. Rohetiig ise on üle-euroopaline teist aastat toimuv üritus, mille propageerijates programmeerimist laiemalt, et ainult lastele või täiskasvanutele. Aga kuna meil oli see Rohetiigri konkurss plaanis juba siin päris mõnda aega, et me kasutasime võimalust, et miks mitte need kaks asja omavahel ühildada ja sellepärast saigi siis Rohetiigri nädalas selle eelvoor. Sellel perioodil saab siis 14. eelvoorus õpilased oma töid eel esitleda. Meie neid hitsas selles eelvoorus ei oota, et nende maakondlike voorude eesmärk on ainult see, et õpilased saavad nii-öelda siis öelda oma käe soojaks ja tagasi siit, et siis maakondlikult žüriilt, et oma tööd natuke täiustada ja parandada, et selle siis esitada järgmise etappi, ehk siis juba hitsale Gold Visioni jaoks. Ja see järgmine etapp Gold Visioni konkursist osavõtmiseks on vaja siis töö esitada hitsale 31. oktoober. Ja hindamine, mis tähendab nii avalik hindamine kui ka ekspertrühmade hindamine, toimub perioodil 10-30 november. Peale tehakse siis žüriipoolt ja võtame arvestusse ka need avaliku hindamise tulemused järjestus, kus siis igast kategooriast, mida on kokku 5, ja igast vanuserühmast, mida kokku 3, pääseb edasi 10 meeskonda. Nendest tulemustest antakse teada 15. detsembriks. Siis juba ka täpsustatakse täpselt, millised on finaali pääsenud meeskondade ülesanded Rohetiigris 24. jaanuaril, kus siis toimub suur avalik üritus, uksed on lahti kõigile, ka kõikidele eelvoorudes osalenud õppijatele ja lastele. Kõik on teretulnud ja lapsevanemad ka loomulikult, kui tegu on laupäevase päevaga. Selle lõpufinaalis toimub siis selline mess. Finalistid saavad oma töid näidata ja esitleda ja toimub ka veel ekspertide ees oma tööd näitamine. Ja tuleb üldiselt selline tore päev, kus on lavalised etteasted ja ka mõningad töötoad. Ja kestab ta siis terve päeva. Konkursi olulisemad kuupäevad, kui te nüüd klikkate, te saate siin samal slaidil ise kohe klikata sellele linkile. Sealt avaneb teile joonis olulisematest kuupäevadest kohe silme ette, kes soovib selle siis endale välja printida ja saab selle järgi toimida. Mina ise siin täna selles slaidishows aga need linke ei klikiks, mõnda paari ehk näitan, kus ma pean seda vajalikuks, aga nii see esitus ise kui ka arvestus läheb pärast üles ka haridustehnoloogide veebilehe veebiseminaride arhiivi lehele. Lisaks on saadetud kõikidesse koolidesse, lasteaedadesse ja noortekeskustesse pildil olevad pild. Olen pannud ka siia juurde linki A4 formaadis olevale plakatile, et kui keegi soovib, siis
selle saab ka endale alla laadida või välja printida, et mida soovi on. Aga sellised plakatid on meile välja näinud. Igal maakondlikul voorul oleme kaasa saatud ka kirja, et siin all vasakul nurgas on koht, kuhu saab siis kirjutada selle maakondliku vooru toimumise koha ja aja, et oleks siis lastel ka silme ees, et mis kuupäeval ja kus siis neid oodatakse oma töid eel esitlema. Ja nüüd käime põhuselt ka läbi konkurssi üldtingimused. Konkurssi läbivaks teemaks on siis tuleviku õpperuum 2050. Loovtöödes võib seda õpperuumi kujutada väga loovalt, et selles suhtes, et seda võib käsitleda tervikuna või kujutada mõnda konkreetset tegevust või eset vahendit situatsiooni selles ruumis. See õpperuum ei pea kindlasti olema seotud ainult kooliga, et õppida, ja see õpperuum võib olla ka väljapool kooli. Et siin võimalus, ma usun, nendes viies kategoorias on üpriski palju. Vanuse vahemik on meil kõikasi määratud, see on siis 5-19 eluaastat. Samuti on piirang meeskonna liikmetele, milleks on siis 2-5 liiget ja pluss siis igal meeskonnal on loomulikult ka juhendaja või juhendajad, et ikka mitte olla, et see ei ole keelatud. Loomulikult iga konkursiga loomisel on oluline arvestada autoriõigustega ja samamoodi digitaalse arengumapide peaks olema kirjas, et milliseid materjale selle töö tegemisel kasutati ja nendel peab olema korrektselt ka viidatud. Ühtlasi on meil tingimus, et konkurss ei tohi olla varem esitatud ühelegi teisele konkursile. Ei tähenda seda, et mul on tulnud varasemalt küsimusi, et kas võib mõnda olemasolevat tööd edasi arendada. Jah, et siis peab kindlasti selles digitaalses arengumapis ära tooma selle eelnevat tööd, mis oli eelnevalt tehtud ja kui palju siis sinna eelnevale tehtule peale kasvatati seda uut osa, et see kõik peab olema ilusti dokumenteeritud digitaalses arengumapis. Ja veel üldtingimustest, et konkursi töö autorid annavad konkursi korraldada õigusel levitada konkursile esitatud töid, aga seda siis mitte kommertslikul eesmärgil. Ja viimasena siit tooksin välja, et konkursi töö peab olema kätte saadav 3 aastat. Seda siis selle esitamise kuupäevas alates ja siin enne kõige ikkagi mõeldakse jällegi neid digitaalseid arengumappe. Et need peaks olema avalikult siis kätte saadavad vähemalt 3 aastat. Nüüd see üks küsimus, ma vahepeal vastaks selle ära. Kuhu kvalifitseerub meeskond, kui liikmed on erinevates vanuseklassides? Mina olen selle küsimusele hetkele vastaks niimoodi, et ma jätaks selle õppijate oma valida, et millises vanuserühmast soovite kandideerida. Või siis vaatate nii-öelda seda osakaalu ka, et kui palju on seal vanemaid ja palju on noori. See oleneb tõesti selles, et kas te soovite nõrgemas või tugevamas vanuserühmas kandideerida. Tõenäoliselt gümnaasiumi tasemes on võib-olla need tööd natuke kangemad kui seal päris madalas 5-9-aastased. Et ma jätaks selle täiesti meeskondade oma valida, et millisesse vanuserühma nad sellisel juhul oma töö esitavad. Konkursi täpsemad üldtingimused on siis kättesaadavad progetiiger.ee lehel alamenüü konkurs. Sealt saate pikemalt lugeda juba täpsemalt, mis ja kuidas. Konkursi töö koosneb siis loovtööst ja digitaalsest arengumapist.
Ja loovtööd on võimalik teha viies kategoorias. Ma ei hakka neid hetkel ette lugema, need on teid siin ekraanil näha, aga ma siin kohal küll nüüd jagaks ekraani ja käiks läbi mõningad täpsemad tingimused just nende kategooriate kohta, mis on veel seadus. Need ei ole palju, aga mõningad siiski on. Ma kohe jagan oma ekraani ära. Esimesel kategoorial arvutatsioon või mäng on kaks põhitingimust. Arvuti animatsioon või mäng peab siis olema vaadata, kui mängitab veebi keskkonnas või alla vaatab veebi linkilt. Kui mäng ei ole veebi keskkonnas mängitab, peab olema tehtud mängu mängimiseks ekraani video koos selgitustega. Ja arvuti animatsiooni pikkuseks on meil määratud maksimaalselt 3 minutit. Piiranguid keskkondadele, programmidele meil kasutamiseks ei ole määratud, et see käib kõikide kategooriate kohta. Me oleme siin välja toonud mõningad toetavad võimalused ja vahendid, mida võib kasutada, aga see ei ole kohustuseks. Need lihtsalt näited, et see käib kõikide kategooriate kohta. Et loomulikult ei taha me siin midagi nagu piiritada selle nimistuga, et kui teil on muud põnevaid vahendeid ja programme, mida saab nendes kategooriates kasutada, siis loomulikult on need teretulnud. Aga lähme nüüd edasi siis järgmise kategooriaga, et robotide tuleviku õpperuum. Digitaalses arengumapis peab siis kajastama selle roboti ehituslugu. Füüsiliselt neid roboteid tuleb näidata esimeses etapis, ehk siis koopiigi maakondlikus voorus ja kolmandas etapis, kui on superfinaal. Roboteid ei pea saatma kindlasti mitte hitsasse sellel 31. oktoobriks, kui on tähve neile esitada. Seal CodeVisioni ajal hinnatakse konkursi töid digitaalse arengumapi alusel. Ja robotika seadusel ehitatud tuleviku õpperuumis või siis selles esemes või mida te selle robotikaga nagu tahate väljendada, peaks olema vähemalt 2 mehaniseeritud tegevust. Kolmas kategooria muusikapala koolikeel. Samamoodi see helifail tuleb siis esitada koos digitaalse arengumappiga HITSA konkursi veebilehel konkursid esitamise tähtajaks. Helifaili võib lisada ka veebikeskkonda, kus seda siis peab saama alle laadida. Ja samuti on meil pandud muusikapalale maksimaalne piirang, see on siis 1 minut, kuna koolikellad sageli väga pikad ei ole. Neljas kategooria on 3D graafika. 3D graafikas esemetel on meil pandud väljaprintimise suurus 7x7x7 cm. See on suuremaid esemeid, kui keegi nüüd teeb päris maja maketi või suuremas väljaprintima ei pea, see on üpriski kallis, eriti kui 3D printerist rääkida. Samuti ei ole kohustus 3D printeriga või CNC printiga freesit eset näidata maakondlikus voorus ja seda ei pea ka saatma HITSA-le, samamoodi nagu robotikid ja saatma HITSA-le 31. oktoobriks. Aga nüüd sellesse 7x7x7 cm jäävad esemed tuleb küll välja printida finaali ja seda HITSA ka hüvitab, aga siis enneval kokkuleppel minu. Ja viimane ja viies kategooria on siis mobiilne app. Jällegi sama lugu nagu muusikapala helifailiga ja mängu ja animatsiooniga, et loodud appi peab saama alla laadida konkursil osale ja viidatud asukohast. Paljud programmid teevad ka alla laadimislingist QR-koodi, siis tuleb see meile saata. Ja selles kategoorias rohkem tingimusi ei ole. Nii. Lähme siis edasi presentatsiooniga.
Nende kategooriate tingimustel on ka siin otselink, aga need on ka leitavad samast ProgeTiigri veebilehel. Niiviisi. Ja digitaalse arengumappi kohta toimus meil ka eelmine nädal veebiseminar, mida Varjetipp läbi viis järelvaadatav siin slaidil oleval linkil. Seda kindlasti tasub vaadata. Varje tegi ka näidis mai ja ProgeTiigri konkursi kohta, mida saab Lightingerisse teha endale kontoga, kopida endale ja ohtralt kopida nii palju kui on meeskondi. Ja saab võtta tegelikult juba selle aluseks selle digitaalse arengumappi loomisele, et ei pea täitsa nullist ise tegema, aga see on lihtsalt üheks näiteks, et neid digitaalse arengumappi loomise vahendeid on väga palju ja erinevaid, et ei pea kindlasti valima nüüd seda Lightingerit. Ja digitaalne arengumapp on siis abiks konkursi loovtöö hindamisel. Või ongi ainukene alus tegelikult, mille alusel žürii kui ka ekspert rühmad tegelikult nende õpilaste tööd hindavad. Oluline punkt on siin kohal ka ära tuua, et kui on tegu ikkagi lastega, et kui arengumappides on kasutatud pildi või videomaterjali, peab küsima lapsevanema jaoks või lapsevanema käest nõusolekut, kuna arengumappid lähevad Cognitionil avalikuks hindamiseks, siis tuleb kindlasti lapsevanemate käest küsida nõusolekut, aga siis tõesti sellised juhul, kui nendest digitaalsetes arengumappides on kasutatud laste koostöös mingid pilte või videoid, et see peab kindlasti olema tehtud. Ja neid lapsevanema nõusolekuid hitsa enda kätte saada ei soovi, et need peaksid siis jääma juhendajate kätte. Ja selle jaoks me oleme loonud ka vormi. Vorm on saadaval samalt sellest otsust. Lapse viiteste lingis ja samamoodi see konkursi tingimuste juures. Ja konkursi tööde hindamine. Konkursid hinnatakse kolmes vanuse rühmas. Ja hindamise aluseks on HITSE õppijate konkursi tööde hindamise mudel. Kindlasti tasub seda hindamise mudelit kõigil lugeda. Kõigil juhendajatel ka eriti sellepärast, et hindamismudelis on ka väga palju viiteid ja välja tooduid erinevaid võimalusi, kuidas erinevaid hindamiskriteeriume saab digitaalses arengumappis tõestuseks tuua, et mida seal koostöö all või probleemide lahendamise all või mis need nagu sellised tõestusmaterjalid on, mida saab nagu esitada. Ja siis loomulikult see hindamine ise toimub meil maakondlikus koolus, nagu ma juba ütlesin, kohalike maakondlike žüriide poolt. Kohalikud maakondlikud žüriid ja maakondlikud voorde žüriid ei anna hinnanguid, kui te seda mudelit vaatate, seal on igas kriteeriumis võimalik saada kuni 5 punkti. Aga maakondlikud žüriide eesmärk ei ole kindlasti enda hinnangud, kuna selle maakondliku voorus olevad tööd ei pea olema lõplikult valmis, sellepärast ei ole ka õige neid punktidega hinnata. Küll aga koostavad maakondlikud žüriid kirjaliku tagasiside siis sellises kirjeldavas soovituslikus vormis. Ja see siis edastatakse iga konkursitöö autorile ja nende juhendajatele. On oluline, et sest digitaalses arengumappis oleks olemas kommenteerimise võimalus, sest kõige lihtsam viis žüriil on anda tagasiside otse sinna digitaalsesse arengumappi. Kui seda võimalust ei ole loodud, siis saadetakse lihtsalt hindamisvorm meilide peale. Teises etappis Cognitionis, nagu ma ütlesin, hindavad tööd juba eksperdid. Ja seal juba siis antakse ka punkte ja hinnanguid ja kogu see hindamine käib läbi HITSA konkursite veebi.
Ja samamoodi läbi selle veebi, kui need hinnangud on antud, see veeb võimaldab ka hiljem saata meeskondadele tagasiside vormid, mida siis eksperdid kirjutasid. Ja viimases voorus samamoodi, samad ekspertrühmad, kes hindasid ka CodeVisionil, vaatavad veel viimas korda siis otsa nendele finaalipääsenud töödele. Tõenäoliselt on juba finaali ajaks mingisugused järjestused esikonnikus tekkinud, aga kõik võib veel lõpus juhtuda. Et vaatakse viimas korda võimalus õppijatel oma töödel esitleda ja eksperdidel võivad nagu oma hinnanguid muuta. Aga siis samal lõpufinaalis ikkagi antakse need esikohad lõpuks välja. Nagu ma ütlesin, siis registreerimine maakondlikesse voorudesse on juba alanud eilse seisuga. Siin on registreerimisvormi link ja mida siis küsitakse. Siin puhul pööran tähelepanu, et küsitakse juba ka digitaalse arengumappi veebi linki ja asukohta. See ei tähenda seda, et see digitaalne arengumapp peab nüüd praegu juba valmis olema, et selle asukoht on loodud, sinna on kirja pandud minimaalne info, kes on autorid, kuhu kategooriasse esitatakse, mis tööehid esitatakse. Et ta on ainult puhtalt sellel eesmärgil meil niimoodi tehtud, et õppijad alustaksid juba varakult ka jooksvalt oma loodu tegemisega selle digitaalse arengumappi täitmist, et see digitaalse arengumapp ei valmiks paar päeva ennem esitlust maakondlikus voorus. Et seda peab ikkagi nagu etapiliselt täitma. Ja seda ka kindlasti me jälgime ja vaatame, et kuna see, nagu ma olen mitu korda öelnud, et see hindamise aluseks on see digitaalne arengumapp ja kõik see, mis sinna kirja saab ja mida täpsemini sinna oma loodu tegemise protsessi kirjeldatakse ja reflekteeritakse, seda parem. Aga nagu ma ütlesin, siis praegu selle eelregistreerimisel ei pea seal juba suurt sisu taga olema. Et see on tõesti arusaadav, sest lapsed alles alustavad oma tööde tegemisega, aga vähemalt peab olema juba nii kaugel, et see asukoht ja link on olemas. Ma tõin teile siia ära ka CodeWeeki 14 eelvooru, mis selle Eesti siis toimuvad ja panin teile ka siia linki. CodeWeeki oma kaardile, kus on siis kõik need 14 Eesti üritust ka ära toodud. Oleme ilusti esindatud Euroopas nende üritustega minu arvates, et väike riik nagu me oleme ja et nii-öelda meie 14 maakondliku vooru nupukest on seal kaardiga ilusti olemas, et see on minust hea, et me oleme selle Euroopa kaardil ja pildil oma selle üritusega. Ühtlasi olen pannud lisainfoks siia otse viite konkreetsemalt maakondlike voorude toimumiskellaaegade kohta ja kontaktide kohta. Maakondlikel voorudel on omad korraldajad, need samad koolid inimesed, kus need üritused toimuvad. HITSA igati tuletab seda maakondliku vooru toimimist, aga selle põhikorraldusliku tegevuse eest ikkagi vastutavad need kohalikul tasandil korraldajad. Peale eelregistreerimise lõppemist, mis siis on 29. september, saadan mina kõikide maakondade osalejad korraldajatele ja sealt juba edasi korraldajad võtavad ühendus kõikide oma maakondlike osalejatega. Ehk siis saadavad neile ka tegelikult oma päevakava asukoha või saadavad neile peale selle päevakavad, mis siis sellel päeval toimub ja millega tuleb arvestada. Enamast nendes maakondlikes voorudes toimub ainult konkurssitööde esitlemised,
kuid on ka voore, kus tehakse kõik selline tore lõbus päev, et toimuvad töötoad ja muid tegevusi ka, et lastel oleks nagu need, kes ei esitle just tollel, et on midagi muud teha samal ajal, et nad ei peaks ootama oma järjekorda. Et kindlasti ja loomulikult ka valida võib ükskõik millise maakonna, et Tartu maakonnast ei pea just ilmtingimata Tartu vooru valima, et see ei ole mingis tingimuseks küll, aga peab ka ühe vooru valima. Aga mitmes voorus ei saa tõesti oma töötaja esitlemas, aga ei ole tingimuseks, et ta peab just selle sama maakonna elanik olema. Nii, siin on nüüd tulnud veel üks küsimus. Kumb variant on soovitavam, kas see, et võistkond on registreeritud, aga nad ei saa tööd valmis, õpilased ei registreeru, aga teevad hea töö ja tahaks ikka võistlusele saada? No, ikkagi nagu ootame ja loodame, et kui te sinna eelvooru nüüd registreerite, et eelvoorus ei pea see töö olema valmis, aga see töö peab olema valmis 31. oktoober. Ja kui ei registreeru õpilased, siis ma usun, et sellest ei ole ka midagi hullu, kui nad sinna eelvooru nüüd ei tule, aga see on ikkagi nende õppijate enda huvisid silmas pidades, et kuna see eelvoor on puhtalt ainult tagasi sidestamise koht, see eelvoorus käimine kuidagi mõjuta edasi saamist Goal Visionile, siis seda, et kas 31. oktoobrist tohite meile töö esitada või mitte, et kõik Goal Visionil osalenud õppijad pääsevad nii-öelda edasi, et see eelvoori mõjuta kuidagi nende edasi pääsemest. Et kui nüüd mingi põhjusel tõesti ei saa Goal Visionil osaleda, kuigi nagu ma ütlesin, siis valida võib nendest 14. ükskõik millise vooru, aga kui tõesti see nädal ei õnnestu oma tööd minna eile esitlema, siis kindlasti tingimusel, et võtate minuga ühendust, te võite ka selle töö otse esitada 31. oktoober HITSA-le, ilma et te oleksite varem käinud eelvoorus. Aga siis sellisel juhul tuleks võtta minuga eelnevalt ühendust. Kuguselt ka sellest Goal Visionist, nagu ma kordasin, kõik pääsevad edasi. Konkursi töö esitatakse konkursi veebilehekülje kaudu. Hetkel ei ole see esitamise võimalus veel avatud. See avatakse 18. oktober ja hindamine ise toimub siis 10-30. november. Ja finaali pääsejad selguvad siis 15. detsember. Ja superfinaal 24. jaanuar, nagu ma ütlesin, siis kõik on oodatud, ka need, kes finaali ei pääsnud sinna üritust nautima ja seal saadavast osa saama. Toimub mess, avalikud esitlused, erinevad etteasted, kõiksugu toredaid lastega tegevusi töötubasid. Et tuleb kindlasti üks tore päev, ma loodan, et 24 jaan on sõike lumine aeg, et keegi siis lumevangi ei jää. Aga jah, et kõik on oodatud ja teretund. Selle sama veebiseminari salvestus tuleb ka hiljem samamoodi sinna veebiseminaride arhiivi haridustehnoloogide veebilehel. Ja ühtlasi toimub ka 23. septembril, ehk siis juba järgmisel teisipäeval HITSA õppijate konkursside tööde hindamismudeli kohta seminar. Kindlasti vaadake ka seda me teeme koos Inga Kõuega. Siin on küsimus, et mis on auhindeks, et seda me veel ei avalikusega, need on kindlasti tehnilised vahendid.
esikohtadele. Ja igasuguste korralduslike küsimuste poolt põhimõtteliselt pöörduge minu poole, et ma proovin kõikidele jõudsasti vastata. Et minu poolt oleks praegu aga hetkel kõik, et ma nüüd ootaksin teie poolseid küsimusi ja vastaks nendele hea meelega. Ja on juba registreerunud, ma nüüd hommiku vaatasin, kas oli kuskil 14 või 15 meeskond oli juba ennast kirja pannud. Ja täna homme me alustame ka Facebooki kampaaniat. Üks Facebooki kampaania on seotud ka ühe drooni väljaloosimisega. Et kindlasti siis jälgige ka Facebookis meie tegemisi. Ei, et peale 31. oktoobrit pannakse see töö lukku, et konkursi veebis on olemas ka täitsa selline lukustamise variant, et peale seda, kui te olete läbi selle veebi oma töö ära esitanud, siis on see töö ka lukkus ja siis ta läheb ka juba hindamiseks ekspertidele, et peale seda enam tõesti muuta ei saa. Antud konkursis on tõesti nõue, et peab olema 2-5 liiget meeskonnas, kuna meil hinnatakse ka hindamismudeli järgi koost. Et meie nagu oma selle konkursi puhul ikkagi soovitsime, et oleks vähemalt 2 liiget ühes meeskonnas. Üksikult jah, praegu tööd esitada ei saa. Jah, kindlasti, et nagu ma ütlesin, et kuna need digitaalsed arengumapid lähevad avalikult kõigile nähtavaks, et tuleb küsida see lapsevanema nõusolek ja seda ka, kui te seda nõusolekut küsite ka lapsevanematel nagu selgitada, et miks seda küsitakse ja kuhu need tööd täpselt üles lähevad, et ja lihtsalt tuleneb puhtalt õiguslikus käitumisest, et lapsed üht ei tohi niimoodi interneti üles riputada. Ja nagu ma ütlesin, siis itse neid nõusolekuid enda kätte ei soovi, sest lõppkokkuvõttes on see konkursi esitajate vastutus nende töö, nende autori õigused, et me oleme selle teavituse teinud, et see nõu on olemas. Aga neid otseselt, neid vorme meie enda kätte ei kogu. Arengumapis peavad olema kirjas laste täis nimed. Ma arvan, üldiselt ei tea, kuna kui te registreerite, siis kindlasti, kui te registreerimisvormi täidate ja sinna panete lingi, siis meie jaoks ei seostub ära, aga see, et ta nüüd avalikult peab arengumakus täis nimed olema, siis ei tea, sest meie saame ikka teid nagu ära siduda, kelle arengumapiga on tegu. Aga arengumakus endal tõesti ei pea kirjutama lapse täis nime. Nagu ma ütlesin, siis siin tuli küsimus, et mis teemal on vaja joonistada 3D programmides, et kogu konkursi läbi teema on tuleviku õpperuum, see tähendab seda, et see kehtib kõikidele nendele viiele kategooriale, et sellest läbivas teemast tuleb lähtuda, et ta peab olema sellest tuleviku õpperuumi kontekstis ja sama on siis käib ka selle 3D programmeerimise programmide kohta, et see kehtib kõikidele viiele kategooriale see teema. Juba nii kaua, kui te veel siin mõtteid koondate, ma veel korra jagan
ekraani. Näiteks seda Euroopa kaarti ka siin, kus on siis Eesti need 14 lipukest näha. Siin natuke välja, vaatame, mis siin mujal toimub. Ta summeerib kokku siin riikide või isegi vist rajoonide peale need ürituste summaarine. Vist isegi riigiti vist ei summeeru siin, et lihtsalt kaardi pealt võtab regiooni järgi. Aga nagu näha, siis siin on Euroopa kaardil neid üritusi, mis koodingul toimub oma jagu. Selle Eestike ka siit sisse. Aps. Siis ilusti näha, et üle Eesti on kaetud. Te võite ka tõsta kätt, kui te soovite küsida mikrofoni kaudu küsimusi. Jah, auhindade küsimused oli, et kohtadele, eks esimese kolmele kohale on vägevad auhinnad, aga seda ma praegu ei saa öelda, aga need on kindlasti tehnoloogilised vahendid. Aga kõik lapsed saavad nii eelvoorus maakondlikel üritustel väikse meene ja tänukirja ja samuti kõik finalistid saavad väikese meene ja tänukirjad, et selles suhtes nüüd ükski laps nendelt meie konkursid etappidelt pühjade kätega ära ei kõnni. Jah, et me ütlen ausalt, et seda auhindade osas meil käivad praegu läbirääkimised, neid auhindu saab olema täitsa seinast seina. Ma mitte ei taha seda öelda, vaid oleks veel vara lubada, aga kindlasti, nagu ma ütlesin, on need tehnilised seadmed, et ei ole nii samalt vist, kus ma siis ütlen, plönnid ei saa need olema, et ikkagi midagi, mis ma kujutan, et nendele esikohtidele ikkagi naaratuses naule toovad. Ja nagu Kristis juba kirjutas, et kui te nüüd peale seda seminaari veel tekib küsimusi, siis julgelt kirjutage minule, et leiame kindlasti lahenduse parem küsimusele. Ja samuti kui kellelgi on veel soov või saada lisaplakateid, siis need on meil veel alles, et kirjutage mulle. Saan teile saata e-postiga neid teie soovitud aadressile ja kindlasti siis märkige ära see kogus, mis te saada soovite.